Safowunela utatakho ngoku, umxelele uba uyamfuna, funa yena va. Khale ne, uzothini xa ukhalayo? Eke ndifuna uzolala apha kumamam utata ne, uzoyithini? Uzothini kaloku? Yima ke simfonele. Hello. Yintoni ondifonela ngobusuku ufoni nothini umntu wam ke ngoku? Hayibo, ndiyintoni emntwini wakho mna? Umntana ufuna wena apha, ndiyintoni emntwini wakho? Hayibo, umntana uqale nini undifuna ngoku mna? Uzothini umntana ongakufuni? Akakwazi dani uba ngutatakhe. Hayibo, ndidla ngoza nje apho umntana angabi naxesha lam, sekutheni? Hayi ke, ndiyazi kusalayo ngoku ufuna wena ke. Mandithi hayi, ndizamthethisa, anaxesha lobusuku mna because ndibongalelayo umntanakho ofuna wena. Abanisa wena. Ina mntanam, thetha notatakho, thetha. Tata, ndifuna wena. Hayi baby girl, utata ulele va. Sakubona ngomso. Okay. Okay ke baby girl. Ungazi. Ndingazi ne? Okay ke mntanam. Okay, sure mntanam. Ulale kakuhle va. Wena. Eh? Una wena. Sakubona ngomso kaloku. Zangoku. Hayibo mntanam, kusebusuku kaloku, ndizawugilwa ziimoto mna ngokuba ndizile apho. Yeah. Sukhala mani. Funa wena. Yi mamani, jonga, ndizawuza kuwe ngomso va. Zangoku. Ndizoza mntanam kaloku, sukhala mani. Ithi kumamakho jonga bendithenga. Ndizibulala mna. Eh? Ndizibulala. Hayi mamntanam, ungakulinga uyenze loo nto leyo. Ha-a, utatakho uyakuthanda va. Khawuleza, ndiyafa. Hayi mani mntanam. Yho. Yeah. Hayi mamntanam mani. Hello, hello baby girl, baby girl.